Okay, bono tiga tocha somwanga ne obogambi. Obogambi obigale ndi serikali munatogendete kugamba kujigali kwa raze turaru niyani. There is no any problem. Okay, omwana bwo muntu okinire buya osomire very smart, very accurate, very intelligent. Kaki otebire iga otebire ngaki bamintu abantu bamintu nindoche mechandere ga se binyoro byeito nindoche mechandera se county yeito mware gwancha monge kura iga igeremba konye mechandei. Okay, ngoko kwana kulikuwa egweka kwabere yarare kwabere birabiri kwabere bone no moko genda liuka kira lituko otio mugambi umugambi mbora nabwataga agasita fulani nataka onkonye famintu taraira kura muramoa bono nkimungo nyagochera mu mugambi nkimungochera mu mugambi ngomugambi tokonye gento gete how comes pako mugambi agosinyukorara butuko bwakia no mogeste bwo mugambi ngomugambi nkikwaro siria butokori ki mware kumutigara aragira ne family yaye aranyora kende arari kende bono hino no mokoreta maiso iga mo tokoretia maiso monga chin turubo chin gaki nasi no nenjira ndabatebi gaki uroje kabisa serious mugambi na tebete gaki nkobolinde kubolinde nchemba roseri rukitara cheyerensa igari yagori baroseri taracherensa ali anyarebe baroseri taracheriga iga segete gakirende igere gosentobe tugwitira buya abana buna baiga bari chintaka nagiga iga bakonye bakore kibagende school abana umusubati buno yoiga ore umuburaka mbakonye bakusubati ababuraka igere banyore ncherende no ngeri ende bakwegenderero ne biasara bakonyera abana babo arafu ayebone nugije umugete mambi butambe guchia sumugambi ngomugambi umaete bono iga chingoko chiane paete wingu kuchiri chionsi umusando chiri umugambi igentura akore nkonye riogo ngende koreki chiko chia gose nchibenchikwa bone kine gentoko ereso umugambi nugi libagale ndoko tebi umugambi nakyo umugambi kongole umugambi mbuya mono sana soko teba nkoboli ole bone gentoko kora akango chisabu karanyora no nebesa yo koreche ste kiama mapema momobeke achangake bona inu no muminyogete straight rio kagoja nguchanda abagambi na inurende gakitali bobe motore mereri kiagara na botuli na babantu bali rende bono ncherinde teja na bokore mererigo manyanga na buruche nga naje nguchigokonye na bakoligerite bia kabisa igobwate mechande mengi igabubu koire chikura bakanche ngokonye bakanche no taragotebi ndio rakini na baira ruche enchera chintaka na chande gitabu na baira ruche chipara muna chisalegete na baira ruche chisukuru muna chisalegete arafu bona aye nuge no minyo ka testureti nga mugambi ndusira ini bwanganga narura mugambi inde bwangwa senale ngo chikolema go chiali toko endura ali malini toko endura alima muna bono mambi nabaga mobokerete ama uchi mule muimugete kabisa go chimo mugambi nga tokonya sikwa pemberezi wara sikwa soroli never